Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys, selamat pagi, sore atau malam. Kali ini saya akan unboxing sebuah produk dari Miyako, yaitu blender dengan tipenya BL 101 PL 2-in-1. Oke, ini baru dapat, bisa beli di sini aja, di Kediri aja. Ini harganya yang lumayan, sekitar 250-an ya, sekitar 250. Ini masih segelan guys. Oke, akan saya buka. Oke guys, ini nanti akan saya buka, tapi jangan lupa Anda subscribe, like, share, dan komen di channel YouTube saya, Bayu Pramutoko Official YouTube channel. Oke, sekali lagi jangan lupa Anda subscribe, like, share, dan komen di channel YouTube saya. Terima kasih. Mari kita buka. Siapa aja ini? Di dalam kardus ini ada, yang pertama adalah ini adalah kartu garansi ya, kartu garansi ya, untuk juga tunjuk penggunaan ya ini. Kemudian ini ada, nah ini sendoknya. Boleh aja. Oke. Ini bahannya plastik, ya lumayan cukup tebal. Nah, ini hanya dapat 2 nih guys ya. Ini untuk membuat menghaluskan bumbu biasanya ini. Kemudian tabungnya. Ini kalau digunakan seperti ini guys. Ya, cukup lumayan. Kabelnya. Oke. Ini adalah penampakan dari motor ya, motornya blender Miyako BL 101 PL 2-in-1 ini ya. Bisa lihat. Ini adanya on off ya. Tuh, dan di sini ini ada seri kode nomornya BL 101 PL. Nah ini ya, nah seperti ini penampakannya.
tidak ada lagi. Nah, ini guys. Ini penampakannya. Nah, kemudian ini yang tabungnya, tabung besarnya seperti ini. Nah, ini dari plastik juga. Dari yang tabung kecil. Yang tabung besarnya, tutupnya. Baik, itu guys dari unboxing ini. Oke guys, ini yang ada di kota itu. Nanti akan kita coba bagaimana untuk bisa untuk bikin jus. Ini bisa ya, jus. Oke. Oke guys, ini akan saya coba untuk ngejus belimbing. Bisa dipotong-potong, ini akan dijus. Ini sudah kelengkapannya, tinggal menyalakan. Oke, akan segera dijus oleh Sania ini. Dimasukkan sedikit-sedikit. Oke, sudah dimulai, Bang. Cukup. Oke, sekarang dituang hasilnya.
Oke guys, ini hasilnya dari jus yang motor dari Miyako ya kemarin. Oke, cukup lembut sekali guys. Ini sudah bisa recommended nih guys. Oke guys, selanjutnya kita mencoba untuk ini, ini untuk yang kecil, tunggu digerus ya. Ini kita gerus kacang saya. Ini coba ya. Ini yang melakukan secara bila ini untuk bumbu ini bisa, ini kebetulan ada kacang yang dicoba. Nah, itu caranya. Oke, ya. Oke ya, coba. Lagi kurang. Lagi. Oh, banyak tuh ya. Oke. Masih? Udah lembut belum? Oke, sekali lagi. Kocak-kocak ya. Oke, cukup juga ya. Masih ada. Oke. Kita tuang. Apa? Belum semua. Coba masih belum semua. Kocak. Lagi. Udah, coba lihat, cek. Udah. Nice, oke. Ini coba, oke, lihat di sini. Oke, dituang di lepe itu. Nice. Nah, cukup. Ini guys hasilnya.
baik ini karena mungkin sedikit ini udah masih ada beberapa memang sengaja biar tidak terlalu halus ya, ini ya ini sudah hasilnya. Ini oke guys, itu tadi hasil dari uji cobanya. Oke, sudah bisa digunakan dengan baik. Oke, silakan rekomendasi sekali. Ini sekali lagi Miyako BL 101 PL 2 in 1. Oke guys, terima kasih. Jangan lupa Anda subscribe, like, share, and comment di channel YouTube saya, Bayu Pramutoko Official YouTube Channel. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.